Shalom, selamat hari Natal madihita. Taparadema rohata, tapauduk ma rohata dinalau marsoba tulebata. Maredehita siap buku de nomor 605 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 4. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi porbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga patar hangoluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatid dakok kami, dohot hubaritaw kami Tuhamu, hanguluan na saleleng nileleng na dilabung ni amaihian jala naung patar dihami. Haleluya. Martangi yang mahita. Aleyama nami amani Yesus Kristus Tuhan nami natubu di huta Bethlehem. Say pinuji magwarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhati yuron, jala di padomu hodo hami naholakia siako, gabe saor musedoto, gok halalas ni roha dohami alanii, sayjalo ma hamulateon ni roha nami, naung tinopot mumarhite-hite anakmi, amen hudul mahamu. Maredehita siap buku de nomor 40 ayat 1 dohot ayat 7. Maria
kamuma patik ni debata di pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus ima patik parjolo rodi patik papaton. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakop au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi kanaommu jaladang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang doho na di banua tongon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotung gabe si sobao manang si oloan. Patik patoluhon dang jadi dohono guarni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosogot akka namar sineang di goarna. Patik pawapaton ingot tamuma pabadiaon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahammu ro di isi ni hutani halak pe na magebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala diparbadiai ido sahakna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon no barto patikmi. Amin. Marede hita siap buku de nomor 610 ayat 1 ayat 2. Topoti madosatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dangadong nahupangasaw kami dukkon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahupangasaw kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringo tu dosata. Alai dada holat taringo tu dosata. Dohok do taringo tu dosa ni saluhut portibion.
Hasanga pomma di debata na dikijang. Amen. Marede hita siya bukwede nomor 608 ayat 4. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natal padua onon. Ima siap pesalmen 145 ayat 8 rodi ayat 10 tolu tajaha mamarsika sorin. Partalup jala para siroha do Jahoba lebak do ibana terimas jala pardenggap basa bolon. Madok moliate masudi jadi-jadiam mutuho ale Jahoba jala dipuji akka nani asyam mudoho. Laho pabotohot tujol mamanisia akka hagugo onnai dohot hamuliaon ni harajaon na nasangapi. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amen. Mare dehita siap bukwe de nomor 52 ayat 1 doh ayat 2. Aduh, aduh,
Tahatidakkom maha porsiaot tai songon na hinatidakkom ni dongatta sa porsiaot di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah idu am. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuan si Maria nagabe-gabes ya todi perbadia adoras sabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibadah di hapir silang na tua tu bano toru tanom na mula mangulo di ari patoluon nama naik tu surgo lau hundul siamun dia bata Jehovah amanai pergugun na suatu dosai di sima ibana pai mamulak suatu tanah on manghumumi halak mangulo do namate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia dohok dia sesaan di dosa dohok dia tahi na mandok mulak mangulu sohuk daing dia unang mate dohok dia nguluan na surat sudah amin. Sunggul-sunggul dihita di hari sadarion ima hari Jumat tanggal 26 Desember tahun 2025 narap marpungu hitan waing ima mamestahon pesta Natal manang perningotan hari hatutubuni Tuhan Yesus Kristus tapatupa do parmingguon masuk pukul sia laos dipatupa huriat tado di bagasa sadarion padidion da badia tu 12 danak nana yang terdidi dohot makatidakon haporsyaon tu 2 halak butima sunggul-sunggul dihita marede hita siap bukwede nomor 56 ayat sada rodudukna las tapasaha mapelian sada a dohot sada b.
Dami ni debatana sumurung siya saluhun na roha. Ima mga ramoti dot marajay ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amin. Hatani debata di hita di pesta paduahon di perningotan ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus manang di Natal paduahonon. Ima na tersurat di buku Heber bidu sada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 4, Ibrani 1 ayat 1 sampai dengan ayat 4. Demikian firman Tuhan. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam berbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya yang telah ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada oleh dia. Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah ia selesai mengadakan penyucian dosa, ia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya jauh lebih indah daripada nama mereka. Di hata Batak songonomma didok disi jujut jalan ragam na jolo pabahin ni debata makulingi akka amai marhiti-hiti akka panurirangi alai di akka ari na parpudion di pakulingi do kita marhiti sian anaki ibana do di pabakit gabe sitean parluhutani jala marhiti-hiti ibana do di topa akka hasiangani silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogoni jala dung dipatupa ibana hayason sian akka dosa hudul do ibana tusiamun ni hatongamon na digijang songon surung ni gowarna na tiniannay na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon na sida di sido sahat na. Selamat hari Natal madihita sa luhut na. Dihitalongan itu hatta Yesus Kristus memang bolo tarsomal bolodung di pesta paduahon, di pesta Natal paduahon, Paskah paduahon, hari Pentakosta paduahon. Mapaling rupa ni 10% na manaro marminggu dia ka parmingguon di hutongan-tongan uriatta jala daksudebe huria Protestan mangulahon di pesta paduahoni di bahinido anggoita di huriatta hagabipi totonggo di ulahon ima pesta paduahon bahasa pola pesta paduahon ay na 2 hali do tubuh Tuhan Yesus na 2 hali do iba na hehe dang nasongoni lapatan na disi itu bukan maksudnya. Natal dirayakan 2 kali sebagai sukacita kita las ni rohatta olo de bataga bicol matu portibion tubuh ibana di bahinido ban namarlas ni roha kita jala biasa doi bolo arong na tubu molo di halak Batak di bayad do hesek-kesek na diangga-anggapi doi ido ben na olo sepata sampai 2 minggu 3 minggu disi maranggap-anggap doaka namar khobar jauh namar sauta dunia dong matutu anggap dungi dibuang madakdanaki maronan di paonaton asa di boto halak na sumaboto naung sorang naung dibasa-basahod debata dak dana di tonga-tonga ni keluarga jala
Jupang mamuse dunggabe Kristen. Ipatupa macara padidion. Pasahat todat danaki asa perjabar di harajaon ni debata. Baptisan itu menyampaikan anak kita supaya menjadi pewaris kerajaan Allah melalui baptisan. Di bahinido dihita longan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Lasitutudo roha aladong basa-basa dihita. Kita sangat bersuka cita karena Allah mengaruniakan kepada kita berkat keturunan. Asa tutuna di lehon di debata danahi di tonga-tonga ni ngoluta. Ido benar didok dada asa dong donga muna mangulau los sabing. Alayasa dito gujala diajari hamuno na sida mangihuton hata ni debata ido benar di lehon inna manotwak kanatoras ni. Na mabuak na mangihuton yanakon na makatidakon hapor siyaon. Dihitalongan di Tuhan ta Yesus Kristus. Ahado na masa na niadopan ni Huria na parjuli secara khusus halak Kristen Yahudi na dong diparserakan dipatalhas do suraton ima surat Heberon Ibrani dinamangadopi si taonon nasida diapuli di pargogoy do nasida marhite-hite na ditongo suraton na samargogo dinamangadopi akkana masa siala pamaritahonon siala pakatidakonon di Tuhan ta Yesus Kristus si paluay di bahinido didok disiragam do najolo bolo najolo dipasahat de bata hatana marhite-hite panurirangna dipaingok bangsona marhite-hite panurirangna anggon waing daksongonibe inna nungaroi bana gabe jol matutonga tokongan ni portibion rap dohot tita Immanuel debata makulingi akamatay na jolo marhite-hite panurirang nuaeng daong be dia kaari na parpudio di pakulingi do kita marhite sian anaki naung rotu portibion dia yang lahir di Bethlehem cara Allah menyatakan dirinya supaya bisa bertemu dengan manusia jol mapeboy marnida ibana di bagasan Yesus Kristusi di baheni do banna di dot disi dipakulingi do hita marhite sian anaki Yesus nang tubuh di Bethlehem jala patupak kahalongangan patupa haluaw di tonga-tonga ni portibion dipakulingi do hita asa dangbe di bagasan hahulumon ngoluta kita dipanggil keluar dari kegelapan masuk ke dalam terang Kristus dan kita merasakan keselamatan yang dibawa haluaw nabinoan ni Tuhan tai tabak kilalahod doi ido banna tapuji tapasangap warna marhite kay edetay suang songoni nang tajow ibana marhite tangyang ta los dipatorang do tunasida ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani menjadi pewaris segalanya nakingani ima haluaon naung dipasahat tuhita jala hasangapon ma di debata na paluaho kita marhite-hite pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus jala marhite-hite ibana do ditopa akka hasianganon ido ben na didok disada musasada ayat 26 kejadian 1 ayat 26 marilah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita tole mai tatopa jolma tumiru rupatta tudos tu pangalahota debata di bagasan Yesus Kristus dohot todina manoppa hasianganon dohot nasana adong di bagasanna Allah menciptakan langit dan bumi dan segala isinya Allah Bapa di dalam Yesus Kristus dan Roh Kudus karena itu Roh Kudus ada bersama-sama dengan Allah bukan Yesus yang telah lahir itu hadir bukan pada hanya Natal tapi Yesus itu adalah Allah todi porbadia pe dangdung hasasar ni todi porbadia adok todi porbadia Roh Kudus ada bukan pada hanya masa hari turunnya Roh Kudus tapi pada proses penciptaan langit dan bumi Roh Kudus juga
ambil bagian di dalamnya. Ala todi di debatado jala debatado napunai. Di bahinido banda di dok nung ngamareak-reak todi ni Jahuba inna. Roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Untuk apa? Supaya ada kehidupan. Asa dong siklus di ngoluon di bahet debatado rupani. Daksai hola langit do tanoi ditoppa. Ditoppa do hajak kajang. Ditoppa do nang hatiuron. Ditoppa do nang suas-suanan. Ditoppa nang papahanan. Ditoppa do nang kita. Ibana do dipabakit. Jala marhita ibana do ditoppa akka hasyanganin. Di bahenido cahaya kemuliaan silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana. Di bahenido di bahen didok di sada musasade 20 tole may tatop pajol matumiru rupatta tudos tu pangalahota. Rupa ni debata ditiruhot tu kita. Wajah image Allah ditirukan kepada kita. Di bahenido ubay na ditonga-tonga ning taon. Asa rupa ni debata ditiruhot tu kita. Takasdo argado nanguluon. Dau masian akka na mga rehedongan. Dau masian na madok roa mahoinna. Alai rajumata dongata hita di bagasan hita gobaran manang buhi ni debata. Di bahinido di hita longan ni Tuhatta Yesus Kristus silam ni hasangapon na doho suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutan ni marhite-hite hatana na marhaguguuni. Di do di Yohanes sada ayat sada dimula na ino nga dong hatay pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Dimula na ino nga dong hatay jala saor tu debatado hatay jala debatado hatay marhite-hite hatay do debata manoppa. Jadi mahona tiurin na jadi ma dari bot maari torang maari sahat tu ari paunop pon didok rupani jadi bot maari torang maari. Lapatanna majadi langit do tano do nasa na adong di bagasanna marhite-hite hatai do. Asadang say behola katai Roma hatai gabe daging tutong atong ani portibion. Ima Yesus Kristus. Firman itu telah menjadi daging dan diam di antara kita. Itulah Yesus Kristus. Mabawa katiuron sodang tutong atonga ni nguluton. Ido ban na didok silam ni hasangapon. Cahaya kemuliaan ada dalam Yesus Kristus. Karena itu kemuliaan hanya kepada Allah. Ido ban na didok kemuliaan hasangapon ma di debata na digijang. Jadi hasangapon di debata so tunggabi tabuat hasangapon ni debata laho paburnang dirita. Daudi siyak kita diakan na pinaluan itu hatta Yesus Kristus. Diusung do parlugutan ni marhite hatana na marhaguguni. Jaladung dipatupa ibana hayason. Sian akka dosa setelah ia menyucikan, membersihkan, menguduskan kita dari dosa-dosa kita. Sian akka dosa otak. Didok dari si hudul do ibana. Tu sianga pun dihasangapun na digicang. Itulah pengakuan iman kita. Ido panidangyo dihapor siota diponggol na paduahon. Na tua tu banua toru na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata. Hundul tu siamun ni debata. Ido nang dipanidang yotai pengakuan iman kita yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Artinya Allah berada di dalam kemuliaannya. Cahaya kemuliaan Allah telah dinyatakan di tengah-tengah dunia ini melalui Kristus yang telah lahir dan membawa keselamatan bagi dunia ini. Asa tusido hita diarahon. Sinodangan ni silam ni hasangapon ni debata dinaong di ro tutonga-tonga ni portibion. Tahu mahita gabi si pasangap
ibana. Suang songonido surung ni gowarna natinian nai na mangatasi akka suru-suruan. Dang adong gowarna asing na diberitahon di tonga-tonga ni Portibion iya soholan gowarni Tuhatta Yesus Kristusi. Irowen na didokon asa sobado nasa ulu ni tot. Filipi 2 ayat 10. Sobatu Tuhan Yesus Kristus supaya setiap lutut bertelut dan mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan. Ingat akan nama Yesus inna di buku edetai. Didok dedeta paras 50 tolus sada goar naumuli goarni Tuhatta Yesusi. Goarni Tuhatta Yesus Kristusi ima na mabuan las ni roha di tonga-tonga ni Portibion. Dungi didok ingat akan nama Yesus. Hai yang susah dan sedih. Nama itu penghiburmu kemana saja engkau pergi. Tu dia peholau ingok magowar ni Tuhatta Yesus Kristusi. Di sekitar pasu-pasu pe majalo pemberkatan nikah. Didok disi. Segala sesuatu yang kamu lakukan di dalam kata dan perbuatanmu, lakukanlah semuanya itu di dalam nama Tuhan Yesus. Lapatan nasa do panggulmiton ningoluton pakuling parangeta di pardalanan ningoluta si ganup ari saluhut nai pasangapon Tuhatta Yesus Kristus dohita. Bukan nama kita na terberita alai gowarni Tuhatta Yesus Kristus ido. Asamolo di patupa pepat didion adong do diba madok songonon. Jadi ima di pahopon nung nga mangalap goar sian gereja inna marhite-hite pad didion na badia. Dang na mangalap goar na terdiri amanginang. Berbeda doi diaka ajaran ni hurian asing. Molohita na pasaha goar do hita. Ala natoras do pasahat to goarna. Bolo mangalap goar do beratiko kuria mamabay goar yak kadadanak na dipasorak ko diganup keluarga. Alai pasahat ton goar ni danaki marhite-hite padidion na badia. Supaya menjadi pewaris kerajaan sorga. Di bahenido ahado sasitong nga nanidok na marhite-hite padidion na badia. Baptisan itu adalah materai. Sahap do padidion na badiay materai. Legalitas kita sebagai pengikut Kristus dimateraikan di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus melalui baptisan. Adong dongat tamadok, kenapa kalian melakukan baptisan anak-anak? Padahal dalam kata baptis berasal dari bahasa Yunani yang disebut dengan baptizo, yang artinya membenamkan, menenggelamkan. Ala padidio dak dana donata patupa dang bonopono dak dana ida bendata patupa percikan. Air itu adalah simbol melambangkan Yesuslah air kehidupan asa mangulu kita di bagasan aik hanguluani. Dungi bahasa di patu bapak didiot tu poso-poso. Joshua 24 ayat 15c, tetapi aku dan seisi rumahku kami beribadah kepada Tuhan. Dungi dina bertobat si Cornelius. Rabdo pangisi ni bagasna di pasahak madirina asa dididi nasida. Di baheni ala dang boy do peda dan akimadok hataha porsionna. Karena anak kita ini belum bisa menyaksikan imannya. Karena itu kita meminta anak ini dibaptis sesuai dengan yang kita imani. Ido banda hamuna toras don non maka tidak kon hataha porsiaun. Orang tua lah yang menyaksikan imannya. Jala ido benda disukun na perjulu. Dipangiru hamu didiod dan hotu bagasan nahina porsiam muna. Apakah saudara meminta anak ini dibaptis sesuai dengan yang saudara imani?
alusammu naman noni kami meminta. Na olo dohamu mamodaya na komunon, na olo dohami. Na olo dohamu marsuru na sida tu perguruan ni Huria Protestan, na olo dohami. Ido ben natasuru na sida marguru malua. Dung marguru malua na sida diajari do na sida taringot Tuhan tani debata taringot tu patik panidangio kaporsiaon taringot tu tangiang aliamanami diajari do kita diajari do anak kotay disi dibahini dung malua ibana ditiki makatidakon haporsiaon namanggararutang do nasida. Mereka ini yang menyaksikan imannya adalah yang membayar utang. Ketika mereka dibaptis mereka belum mampu menyaksikan imannya, tetapi itu dibayar setelah mereka melua. Di bahiniro di hitalongan itu hatta Yesus Kristus. Baptisan di dalam Roma 6 ayat 1 sampai dengan ayat 6. Atau tidak tahukah kamu ketika kamu dibaptis kamu ikut dalam kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Asapa didion nabadiyai dimateraikan dohita disi tersahap dohita disi laos dohot dohita dihamatean dohot dihahihion itu hatta Yesus Kristus. Karena Yesus mati satu kali, karena itu baptisan pun hanya satu kali. Daktar jalo hita 2 hali terdidi ala sahali do Tuhan Yesus mate jala hihi sian namate di bahenido padidion nabadia pe sahalido ido nani patorang ni si Paulus tuhuria Efesus 1 Tuhan 1 baptisan sada do Tuhan sada do padidio dang boy 2 hali terdidi dang namar memeam na terdidi ay na julu kadang di bawah dope bukan persoalan nggak mengerti. Ido ben na diajari na toras na ibana, ido ben na diajari na toras na taringot tu haporseaot tu anak konna. Asa ido songon sada persaoran na met-met di tonga-tonga ni Portibion itu adalah keluarga. Persekutuan terkecil di tengah-tengah dunia ini adalah keluarga antara ayah dan ibu dungi masuk ma anak konna. Di bahinido di hitalongan itu hatta Yesus Kristus di hamuna toras nama buat danak sididion. Saya dipatau di batama hamu marmudu-mudu danak na dipalumeho de bata di hamu. Jala dipatau mahamu mangajari mamudaya nak komune. Jala unang asal senang dana hibek kamu. Ay boydo asamena dana koninna. Nido asalala ibana hita pelalap tatuhor hape dang apala kapasitas ni mana dope alai unang tangisin na lean ujung nga haduan itu dak terajari hita bebana gabi mana nama mangatur hita di bahini pos doroha di hamuak kana toras nama bodak dana sididion di parbizui di batama hamu manugunugu akenak koni nang di palumehon tunga-tunga ni keluarga didik ajarlah mereka senantiasa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus melakukan seperti kasih yang dilakukan kasih Kristus di tengah-tengah dunia ini. Ajari hamu manasida sagabe parholong ni roha. Jangan menjadi manusia yang individualis. Alegabe jol manatotong memiliki rasa sosial yang tinggi, bersahabat dang na mengurung diri. Jala dang na egois na sida. Alayak ka jol manamar parsaoran na peduli tu akka dongan na jala tahu pasangapon na toras na. Songon surung ni guarna na tinean nai na mangatasi akka suru-suruan. Lapatan na dinatabay pihak kaguarna yang manginang itu adalah bagian daripada doa kita kepada anak kita. Tangyang tadi tu debata lahu saya dilehot debata tu anak kotai asa gabiak kadat dana na suksesi nama belas ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Di bahini molo tapasahat na sidan nomor itipat didion na badiyay diperbadiay di bata manang parangeta diperbadiay manang parangin yak kada danakot di satu na magudang na sida jala akagwar nama belas ni roha jala dang na gowar na asal disebut alai tutuma
nama balas ni roha. Ido ben nadidok, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, bolojol mati meninggalkan nama. Nama apa? Nama yang baik. Di bahinido, nama yang agung itu telah dinyatakan bagi dunia ini, yaitu nama Yesus Kristus yang adalah juru selamat kita. Namanya lah yang mengatasi segala nama yang ada di bumi ini. Jala gowarnaido nama masu saluhu akka gowarta di tonga-tonga ni portibion. Nama ngatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Di bahini marguguma akka huria mangadupi di akka parukilon. Margugo do huria mangadupi akka namasa di tonga-tonga ni nguluna. Siala gugu na pinataridahon ni Kristus dohot pangurupion na pinatupana di tonga-tonga ni portibion. Demikian juga lah kamu yang menyaksikan imannya pada hari ini di pesta Natal kedua ini. Bukan hanya di sini kamu bersaksi aku percaya, tetapi dalam perjalanan kehidupanmu kamu harus betul-betul menjadi orang-orang yang percaya, meyakini janji Tuhan, penyertaan Tuhan dalam hidupmu. Andalkan Tuhan di dalam perjalanan hidupmu. Kuat imanmu, teguh menghadapi badai yang kamu hadapi dalam hidupmu. Amin martang yang mahita. Mauliate madihwali Tuhan debata di patau hodohami mian di bagasan hatam. Sai pasu-pasu mahami margugo mahami mangadupiak kana masa di tonga-tonga ning ulo nami. Songon na niapuammu diaka huria na parjuli. Asa margugo na sida mangadupi parukilo ni. Margugo mahami alanong roho tu portibion gabe jolma. Marhiti-hiti Jesus Kristus nong tubui mabuan haluan nami. Pasu-pasu mahami Tuhan diak kananula tangan nami na pinikiran ni roha nami. Pasu-pasu mahami Tuhan diak kaperdalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu Tuhan anak kon nami metibur magudang si gajang umur 11 ni roha na markabiaram midaho. Marpatas ni roha makana marsikolay nang diak kana kuliah. Nang natongon na sida menikmati diak ka masa liburan na di Obason. Tuhan debata lehonom makadalan ningulu diak kana mangalului ulaon say patongon asini roham suwak songoni manang di anak dok buru ni huriam jagai matotong nasida ali Tuhan debata nang diak kana komu nang di pasahat marhiti padidion na badiai asa pasu-pasuammu matuhan asa danak na marhabiharam midaho jalatau pasangapon na torasna. Pasu-pasu makana toras mengajar-ajari marmudu-mudu danak na di palumeko di tonga-tonga ni keluarga na sidabi. Suak songoni mali Tuhan debata nang diak yanak komu nang makatidakon ha porsyon na asa homa Tuhan di hatidakon na sida di pardalanan ni nguluna pabuah hodo Tuhan na mga rajay na manopa na paluahon diala na manugu-nugu hami di hajol maunom. Ali Tuhan debata lehon hahipasod diak kana marsahit urupiak kana marukili pargogoy Tuhan akkana nama dili asi marohamali Tuhan debata tugu-tugu makkana matua di hatuon na lehon las ni roha lehon semangat jala patugu nang haporsion nasida pos roha nami ali Tuhan pasu-pasu menguriam di sadok portibion pasu-pasu nang bangso namion sahat di mahami Tuhan urasi mahami siad dosa nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite namarede kita sian bukedeta nomor 614 ayat sadado udutna laus tapasahat mapeliata. Tuhan
Puriani tu hatta masuk mahita tu acara padidion nabadia tu akka poso-poso di pasahak bimedet denehi tu natorasna Marede hita sia bukit deta nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2, nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Oh Jesus naik terdidik do poso-poso Sai Roma mengaligi Uhud manjalo Martangiang makita alia manami na di banua kijang narodo hami tujulom mabuan akkadat danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakommu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangyaki hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamuak kadongan nama buat danak si didion tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisianna podai hamu masalu bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama doho anak doho todi parbadia ajari hamu manasida mangarado ti salugut nahutonaho ni tu hamu jala ingot mak sai dong anakku do hamu ganu parirasi rasa ro ajal ni hasianganon manang isena porsea doho ni di dapotan hanguluan alaina so porsea hona uhum sogot tangihok kamu madok hata ni debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong makka nama buat dana tutuhan Yesus asa di jama alai di picang kasisian nai mana mabuani jadi dong di ida Tuhan Yesus iso goma rohana di dokma lo asamu makka dana kirotu au unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajaon ni debata natutudo nahudokot tuhamu manang isep yang gososongot dana ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma danaki dia peho matangan natu nasida mamasu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsea otai au porsea namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siam debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani disi maibana pe mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia mulak mangulu sogot dangi halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Atong alusi hamu mahata na husukutonon na parjolo dipangido hamu nuaing didion akkadat danahon tubagasan nahina porsiam muna alusna dipangido rohanami. 2 boha na olo do hamu mamuda na komunaon asa diboto jala dihuton na sidahata ni debata alusna na olo dohami tolu na olo dohamu marsuru na sida tu gareja do tu perguruan ni huria protestan
asa gaberuas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo dohami. Atong tapasaha banda sida tude bata marhite-hite pad didion na badiyay romahamu. Roma 7 loro. Ale Kaleb Maleaki Samosir Udidi maho tubagasan guarni de mata ama dok tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dok tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Ale nada aira lofeli situmeang Udidi maho tubagasan guarni de mata ama dok tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dok tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Ale Selin Serelia Menggolan Udidi maho tubagasan guarni mata ama dok tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dok tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Ale Jovan Kanoa Serafina Situmorang Udidi maho tubagasan guarni di mata ama dok tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dok tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Ale Genoa Putra Pangaribuan Udidi maho tubagasan guarni di mata ama dok tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dok tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Ale Audrey Kiara Harianja Udidi maho tubagasan guarni di mata ama dok tubagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dok tubagasan guarni todi porbadia. Amin.
doa tebagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Saya diramati Tuhan debata mau dibokot mau dibakasan harajon nolat nyonro disaling delingna. Amin. Ale Felicia Wilona Sinaga. Udi di maho tebagasan guarni di Batang Ama. Doa tebagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Saya diramati Tuhan debata mau dibokot mau dibakasan harajon nolat nyonro disaling delingna. Amin. Ale Elvis Tristan Sinaga. Udi di maho tebagasan guarni di Batang Ama. Doa tebagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Saya diramati Tuhan debata mau dibokot mau dibakasan harajon nolat nyonro disaling delingna. Amin. Ale Jerlin Natania Banjarnahor. Udi di maho tebagasan guarni di Batang Ama. Doa tebagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Saya diramati Tuhan debata mau dibokot mau dibakasan harajon nolat nyonro disaling delingna. Amin. Ale Emily Graciela Raja Bukbuk. Udi di maho tebagasan guarni di Batang Ama. Doa tebagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Saya diramati Tuhan debata mau dibokot mau dibakasan harajon nolat nyonro disaling delingna. Amin. Ale Enzo Alvaro Simolon. Udi di maho tebagasan guarni di Batang Ama. Doa tebagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan guarni tot di Porbadia. Amin. Merede kita siabu kedeta nomor 145 ayat sada. Laos jongjong mamuse natoras nama bodak dana terdiri. Dang hapalang las di roha alana tardidia ay di si bonglong naroa doho dosa siana isena tumadaata martang yang mahita ali Tuhan debatama nami tu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasatami dak danakot tuho saya jakon manasida gabianakko mu marhiti-hiti padidion nabadiyai asa masuk turian ala Kristen nasida di tanoon jalapanean dihanguluan na saliling-liling na asima roham dohot diakan na toras nidak danakon say pargogoy ma
jala ajari manasida manogu-nogu dak dana kotuho asarap nasida tarudi di aka artani harajaumu. Amin. Hudul mahamu. Masuk mahita tu acara makatidakon hapor seaun. Maredehita siabu kedeta nomor 140 ayat 1 dot ayat 2. Jongjong madohot na toras. Di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak-anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anak-anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknya lah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkannya selama ini, menyertai kehidupan mereka sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian, hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anak-anak ini. Karena mereka dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semuanya itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala Bapa yang baik, yang ada di surga maupun di dunia, dengarlah doa kami ini, terimalah anak-anak ini menjadi anak-anak-Mu. Kasihanilah mereka dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak-anak ini yang kami serahkan kepadamu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hudul Mahamunatoras. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tidak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepadanya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua dan segala dosamu, seharusnya lah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar Ia menguduskan saudara dengan darah-Nya yang dicurahkan bagi orang-orang yang berdosa, yang mengaku segala dosanya. Sebab itu bertobatlah dan mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal. Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan jemaat yang berkumpul di sini. Yang pertama, apakah saudara mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal?
Jawabnya, ya saya mengaku. 2. Bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Jawabnya, ya saya bersedia. 3. Bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu, yang disaksikan jemaat Kristen Protestan, sebagaimana terdapat di dalam perjanjian lama dan perjanjian baru? Jawabnya, ya saya bersedia. Jadi saudara-saudara berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaatnya, hendaklah saudara setia menaati semuanya dan jangan mengingkarinya, agar imanmu semakin teguh. Kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami sebagai bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan materaikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa, agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Aku percaya. Persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging. Oke. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debat amat tambar hite-hite nakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia. Sai didongani Tuhan debat ama homar lohon nasa najat. Jala dipargugui ho patupahon nasa nadinggan. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debat amat anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di porbadia. Sai didongani Tuhan debat ama homar lohon nasa najat. Jala dipargugui ho patupahon nasa nadinggan. Amin. Berdiri lagi. Saudara-saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal.
Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepadanya, dan ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepadamu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Dihita saluhutna anon duksidung perminggu anon binang idoma alana malua nasida no natoras madohoti ulaun nabadia ale jolo tasipuli majolo acara perminggota mana tawa dong nagyo rohana nang madohoti ulaun nabadia bodo tongan no namang didohoti ulaun nabadia dung tasipuli acara perminggota di bahini tasipuli acara perminggota marede mahita sia bukedeta nomor 140 sia ayat sada 140 sia ayat sada. Las jongjong baita saluna. Ototong igutonaku Jesus si pangoluan tung nasot tadi konaku ona paluagona sian sasude dosaku dohot sian ubi natoto biaraku Allah pardosa datangi aku mapeliata ali di batamana mina di banua kijang hodo harorwan ni saluhut sileleon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hubasat tami maselom itu hami pilihan nami tuho say jala may gabiwat na hudjus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa operasya kami pilihanon pati bulan rajon mo dito nga tongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti titodim asalam tadahaim gudak silelom itu hami asalam girgiray madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana Alia manami na di banua gicang say pinarbadia magwarmu say ro maharajonmu say saud malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Ay Sale
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Horas madihita, selamat hari Natal madita sa luhut na.